Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai ’ncheukeu zie 16 tingkum 2025, hemamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Kokrajhar District ge besuitewme ne Adani Group Companyme hangge thermal plant teleu ra hang kedei peipat kai ’ndibe ziegene tettibe kam mai ge local kau mina hai riame Paglijora Protected Reserve Forest, PRF, area under Parbatjora Forest Division ge bamme protest tewme, protestersme benai local political leadersme kakge kakleube pat lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam, Kakilamari Daspara area, Lakhipur Town, Goalpara District ge du tettibe kam mai tingmuî ge hera kakellumbe bam Kali Temple tatbe gari ’mpuiki main road ge ketum peiramme ngaudaube ziegene kakleube misui kahereube pat lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam Police sipaime ne mina hang 38me je nîm chang de lei ze kacheu de lei. Dhubri District ge Hanuman Temple Hindume hera kakellumbe ki suage ketum pei peina kai beibe lam gene. Zaine Kokrajhar District ge du hera kakellumbe bam Hindume Kali Temple tatbe ’mpuiki main road ge de ketum peiramme kai beibe lam gene local chipau ning ge bamme ne protest tew ze chau ne mei kacheube investigation lu ze nîm ze action hu ra hangge du besuitewme peireige kie ze demand tew de lei zai acheu sa ze aize â hera sie ze tew kakeleu de lei ze. Zaine tettibe ’ncheukeu zie 11 mai ge Uttarakhand ge Assam Dima Hasao District gene rasaumpui Rosmita Hojai chai dibe lam ge investigation lu ra hangge Assam gene Congress gu Lok Sabha MP Gaurav Gogoi benai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne samrau lu ze Uttarakhand gu Chief Minister Pushkar Singh Dhami je pei gai beibe ziegene Uttarakhand gu Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne investigation Rosmita Hojai chai dibe lam ge kemat ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine rasaumpui Rosmita Hojai chaibe lam ge tettibe ’ncheukeu zie 6 mai ge pe kangme bau ne wang gai ta de lei ze rang gai de lei, zai pe gu kechaipum ze Bank of Ganga River ’nggeuki gene ’ncheukeu zie 11 mai ge ngaudau de lei, zai Rosmita Hojai chaibe lam ge Uttarakhand Policeme ne sa ze suicide lei ze acheu lei. Zai Sub Inspector Yogesh Pandey SHO ne du sa ze postmortem report lam ge confirm pei gai ze hedui ge keukeu ze chai kau lei, pe zam ramme ngau mak lei ze kacheu lei. Zaine Pune Maval Taluka Indrayani River ’nggeuki ge ’nzenai ’ntakmai tingna ge kaha bakeube gene naka mina hang seruk chai ’nchi chiak te lei ze kacheu de lei. MLA Sunil Shelke ne sa ze kakleube patbe gene mina hang 30 riame je hedui ne teitat ti lei ze sa lei. Zai Uttar Pradesh Mathura District ge du ’nzenai ’ntakmai tingna ge heki teleu tat ze bambe bakeube gene mina hangkat chai di lei ze acheu de lei. Zai matâtewme chige mina hang 12me je du dapchim ra hangge ’nnum mai lei ze sa lei. Zai tettibe ’ncheukeu zie 12 mai ge Ahmedabad ge neilimbe crash tewbe gene chai dibe peu Gujarat gu former Chief Minister Vijay Rupani gu kechaipum ze DNA test tewbe gene chî ’nchi chiak te lei ze kacheu de lei. Zai tettibe ’ncheukeu zie 12 mai ge Ahmedabad gene Dubai tatbe passengerme je pungbe neilimbe crash tew ze mina neilimbe lungge bambe lui haina ze hang 41me chai lube chângge Uttarakhand ge Kedarnath taige ’nzenai ’ntakmai tingchu ge du neilimbe helicopter chopper crash tew ze mina hangsena chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine kakleube patbe ze ’nzenai ’ntakmai tingchu sun chat mengeu pi hige lei ze kacheu de lei, Gaurikund tai Uttarakhand Rudraprayag District ge. Zai chipau neilimbe ge bambe lui mina hangsena chai di de lei. Mina hangsena chai dibe ruage ze ngiene keu 23 poine du bam lei ze sa lei. Zai tettibe ’ncheukeu zie 12 mai ge Ahmedabad gene London tatbe neilimbe passengerme je pungbe crash tewbe gene mina haina ze hang 74me pelane chai chang lei ze kacheu de lei. Passengerme, crew memberme, neilimbe ge bamme zaine BJ Medical College hostel ge bamme zai local chipau ning ge bamme chak kai dege pelane. Zai neilimbe lungge bambe ze pelane passengersme haina ze hang 30 zai crew member chi neilimbe lungge kanggume zaine kakreime mina hang 12 pelane haina ze hang 42me de lei. lei. Zai chipau ruage passenger mina hangkat da ringpat ti de lei, kagene passengers 229me zaine chi neilimbe lungge kanggume 12me chaibe chakam gai dege, neilimbe lungge bamme pelane 241me chai de lei. Zai Ahmedabad ge passengerme je pungbe London tatbe neilimbe crash tewbe gene pelane 274me chai chang lei ze kacheu de lei. Zai Ahmedabad ge neilimbe crash tewbe gene chai dime kibaume hangge mina hangkat ge Tata Groupme bau ne kecharangkâng kangngabe compensation crore 1 crore 1 pei gu lei ze kamkeu gai lei ze sa lei. Zai Indiaram ge ting i ra zaine sia ra hangge chî ntu lume India Meteorological Department, IMDme ne sa ze Indiaram North Eastern State, state kecham cham Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura ge namai lu tat hangbe hezie mengeu ne lungge tingkai gui nchi sang ze gui, tingmau tingchei ze tingrui nchi sang ze ruidau dui lei ze kacheu de lei. IMDme ne sa ze naka kiakeu gaibe state ramme ge namai hemamai ge du tingrui neina rui nchi sang ze ruidau dui lei ze du kacheu lei. Zai Israelme nai Iranme kakge du missiles ne hereichu di de lei. Israelme ne zenai ntak mai ge du Iran kedei ge Iranian Defence Ministry Headquarters Tehran ge bambe nchat ze strike tew lei ze kacheu de lei. Iran kedei gu energy infrastructure ze nchat ze. Zai pesuangka ge Israelme ne Iran kedei ge nggi beibe ziegene Iran kedeime ne du missiles ge kie Israel kedei ge kap kai ze Israel kedeime kamsia kam lak ti ze Israel kedei Tel Aviv ge du kesa â ngaikeu ze puakpat de lei Iranme ne missiles kap kai beibe. Chigene Israelme mina hangsamme chai zai ge kieme kahezam lei ze sa lei. Zai naka lui di na Israelme nai Iranme kakge du herei ze, herei ndi ze hereichu ra hangge numai de lei. Iranme nai Israelme kakge ngkai lak de si siabe ze beting ketieme ne bam dibe de lei. Chipau ziegene Israelme nai Iranme kakge na karia ngkai lak ze bam de lei. Zai Israelme ne Iran kedei ge air strike tewbe ze tew ndu di na Iranme ne du Israelme peireige warning pei ze penui ne Israelme je missiles ne kanggibe ze nggi ndu tat ku lei ze sa lei. Zaine Gaza ge Israelme nai Hamas sipaime kakge hereitewbe gene Palestiniansme mina 5000 peirei chai chang de lei ze Gaza Health Ministry ne sa lei. Hamas sipaime benai Israelme kakge hereitewbe ze keu ngkai riâ chang de lei. Tetibe tingkum 2023 hebaikeu hezie sena mai ge hereitewchube gene chu ze Gaza Health Ministry ne sa ze Palestinianme pelane 55,404me chai chang de lei ze cheu zai herei gene mina 127,394me hezam chang de lei ze sa lei. Aigene nemai ncheukeu zie 16 tingkum 2025, hemamai tingchua kedeirei nsa pau liabe ze luai gai ra de lei. Pie gai ze ngking gai nime leine je to de lei, haimena je kelum.